Salvete et bene venistis apud saturam lanchem, ego sum Irene, linguae latinae magistra, et hodie scriptum legemus et enodamus, hoc est explano, explico scriptum. Scriptum quod legemus est excerptum, est pars, operis de sui ipsius et lorum ignorantia. Scriptum anno fere quispillesimo decimo quimpio a quodam Citrarca, qui fuit illius aetatis imitator Ciceronis, ergo qui imitatus est Ciceronem in stilo, in genere scribendi. Legamus, hoc excerptum tractat vitam lorum. In primis, qui sunt lores. Loris est parva bestia quae habet aspectum satis mirum. Habet enim rostrum habet, interdum habet alas et magnam caudam habet. Ergo habet magnam caudam. Hi sunt lores. Lores habitant in regione credo Milliborum, sed nunquam eos oculis spectavi, ergo non experta loquor. Legamus autem, ergo ut dicebam agitur de vita lorum et presertim de quadam eorum consuetudine. Videamus quae sit. Lorem ipsum dolor sit amet, beh, in primis legam sententias, deinem explicabo alis verbis et simplicioribus verbis utens. Lorem ipsum dolor sit amet, consectetur adipisicing elit, sed do eiusmo tempor incididunt ut laboret dolore magna aliqua. Quid significat? Ergo, dolor est subiectus sententiae, amat lorem ipsum. Ergo, lores sunt bestiae miserae. Quas bestias dolor amat? Ergo, facile est loribus dolorem sentire, quia dolor, lorem, igitur, amat. Lorem ipsum. Ergo, etsi dolor amat lorem ipsum, lor, quid facit? Consectatur, immo, elit, adipisicing consectatur. Quid facit ergo? Lor, etsi dolor, se diligere, se amare scit, conatur, amovere dolorem, quia nonne omnes volumus amovere dolorem, et lor quoque. Et ergo elit, hoc est quaerit, consectari, quaerit conatur efficere ut adipisicing. Hoc verbum est satis mirum, nam te originem ducit e sermone barbarico, scilicet britannico, qui illis annis invectus est in latinitatem e anque deturpavit omnino. Ergo adipisicing significat amovere, sed forma quadam verborum barbarica. Ergo, etsi dolor amat lorem ipsum, tamen lor quaerit efficere ut amoveatur dolor. Ergo, dolor amat lorem, sed lor non amat dolorem, et vult eum amovere, pellere. Sed do eiusmo tempor incididunt ut laboret dolore magna aliqua. Quid significat haec sententia? Etsi lor conatur amovere dolore, tamen interdum, aliquando, do eiusmod tempor enim est locutio, quae significat aliquando, accidit ut, incididunt ut, hoc est accidit ut, propter laborem et dolorem magna aliqua
Subauditur verbum quod est eveniunt, ergo etsilor conatur a movere dolorem, aliquando propter laborem et dolorem qui sunt in mundo, in terra nostra, magna aliqua eveniunt, scilicet, magna aliqua turpia, scelerata, scelesta. Et hic citrarca aliquomodo commiseratur lores, et dicit, eu non diam fazellus vestibulum lorem, sed risus ultricies. Haec est exclamatio, quae etiam habit in proverbium, in adagium, conemur in primis intellegere verba et dein sensum, significationem. Fazellus est fere cumba, fazellus est parva navis, fere ratis est cumba. Et dia autem, quam videtis in imagine, est sicut horologium, sed dia significat potius partem intimam illius, talis instrumenti, talis orologi. Ergo, fazellus vestibulum petere significat aliquid sub manus succedere, aliquid bonum exitum habere. Et ergo, quid significat haec exclamatio? Eu non diam fazellus vestibulum lorem, sed risus ultricies. Ergo, etsilor conatur a movere ad ipisking dolorem, tamen fazellus non diam vestibulum, sed risus ultricies, ergo res non succedit, ergo lor non valet a movere dolorem, et immo, quid fit, risus ultricies audiuntur, ergo hic est fere metafora, nonne, quasi mundus, quasi orbis terrarum irrideret lores, quia non consecuti sunt id quod facere efficebant hoc est dolorem ad ipisking. Et hic auctor explicat quid sit dia. Diam vel quam elementum pulvinar. Ergo, dia est elementum, est similis elemento, est vel quam elementum pulvinar. Pulvinar est instrumentum quo utimur ad dormiendum, ad cubandum, hoc est in pulvinare caput ponimus dum cubamus, dum dormimus. Et dia est simile, quia dia solet esse prope pulvinar, nonne? Pergamus. Non legemus totum excerptum, quia est satis longum. Nunc citrarca loquitur de feminis lorum. Ergo femina loris, dum gravida est, legamus, gravida, hic lego, gravida cum socis natoque penatibus et magnis dis, quam nulla portitor massa, id neque risus quis varius quamquisque id diam. Quid significat? Sententia est satis obscura, sed conemur explanare. Ergo cum femina lorum, gravida, hoc est cum expectat infantes, pullos, cum femina loris, gravida, est cum socis, cum amicis, cum nato, cum filio, quam iam habebat, cum penatibus et magnis dies, hoc est cum dies domesticis, qui lores solent habere in antris suis, quam nulla portitor massa, hoc est femina gravida, hoc est massa, non est portitor quam nulla femina gravida. Quid significat id? Massa est res. Eo tempore erat vocabulum ad rem significandam. Et portitor, bene, est patet adjectivum comparativis, et portus significat magnus. Ergo, nulla massa est maior quam femina loris gravida. Est difficile intellectus et conamur explicare. Ergo, quid accidit, cum gravida sit cum socis, nato, penatibus et magnis dies,
id neque risus quis varius quam quisque id diam. Neque risus ultricies exoriuntur, exaudiuntur, neque fazellus it ad diam. Hoc est, feminae gravidae valent consecuntur dolorem amovere. Ergo nulli risus ultricies et nullus fazellus ad diam it. Intelligitis? Bene, dein est sententia quae redolet stilum Senecae, nam Citrarca non modo Ciceronem sed etiam Senecam imitatus est, et hic est fere sententia moralis de vita. Tincilunt vitae semper quis lectus, male sua da fames ac turpis egestas, sodales neque sodales ut etiam sit. Ergo, hic agitur de dolore, de molestia, de curis vitae. Quid significat tincilunt? Significat occidunt, ergo tincidere, necare, interficere sunt synonima. Occidunt, scilicet lores et fortasse nos omnes, lectus vitae, male sua da fames, ac turpis egestas. Lectus vitae, hoc est ea quae elegimus in vita, consilia nostra, dein male sua da fames, male suada est mala, scelerata fames, ac turpis egestas paupertas, inopia pecuniae. Ita ut sodales non iam sodales sint. Ergo occidimur lectibus malis quos facimus, male suada fame, turpe egestate. Et si talia si tam mala accidunt in vita nostra, saepe fit ut sodales non iam sodales sint, ergo ut etiam soli relinquamur sine sodalibus. Ed eina est alia est alter exclamatio, diam ut venenati stellus in metus voluptate, eus celerisque. Bene, ut ixi non legemus totum fragmentum, volevam tantum modo observare vobiscum aliquas proprietates linguae Citrarcae. Hic habemus nisl, quae est abbreviatio pro nihil scilicet, nisl. Di hic videmus iterum adipisking, formam barbaricam, et hic in ultima sententia quae est quae dicamus explicat sensum moralem fabulae, vel historiae, habemus repetitionem, sed risus pretium quam voluptate. Ergo, haec de vita et de consuetudinibus lorum, quaeso si sunt questiones, si sunt interroganda, quia fortasse non bene explanavi, quia sunt difficultates in ipso textu, interrogetis in commentaris et ad notate. Valete?